Telespetadores, hela de'it loron balun atu ita husik hela tinan 2025, no hakat ba tinan foun 2026. Ohin ami sei aprezenta ba ita-boot sira akontesimentu importante sira iha tinan 2025, ne'ebé sai destake iha Timor-Leste. Tuirmai ita akompaña hamutuk. Iha inísiu tinan 2025, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, ne'ebé lideradu husi Germano Santa Brites, kontinua halo despeju ba komunidade sira ne'ebé mak okupa espasu públiku iha Fomento 2. La to'o iha ne'e de'it, SEATOU kontinua hasai mós komunidade sira-nia uma iha Aitarak Laran, Tasi Tolu, Becora, no mós fatin sira seluk tan. Iha inísiu tinan 2025, AIFAESA halo inspesaun ba otél, restaurante, supermerkadu no mós kompañia sira iha Dili laran ne'ebé fa'an sasán espiradu. Husi inspesaun ne'e, AIFAESA konsege taka provizoriamente kompañia, restaurante, fatin padaria, no mós supermerkadu balun ne'ebé la preenxe kritéria husi AIFAESA, no ikus mai loke fali hafoin kumpre orden hodi hadi'a kondisaun. Iha fulan Fevereiru, Prezidente Repúblika José Ramos Horta kondekora Monseñór Marcos Prizzi ho grau kolár Orden de Timor-Leste. Atribuisaun ida-ne'e nu'udar rekoñesimentu ida ba Marcos Prizzi nia kontribuisaun esepsionál hodi hametin relasaun diplomátika entre Timor-Leste no Santa Sé. Monseñór Marcos Prizzi desloka ba Roma, Itália, iha loron 8 fulan Marsu, hodi asume fali knaar hanesan Prezidente Gabinete da Autoridade do Trabalho iha Santa Sé. Iha loron 13 fulan Marsu, tinan 2025, mosu asidente tráfegu ne'ebé hamate Giselma Maria Fátima. Asidente ne'e akontese bainhira vítima ultrapasa zebra cross iha loja Funan Buras nia oin. Ho nune'e, iha loron 28 fulan Marsu, tinan 2025 ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili aplika ba arguidu pena prizaun tinan 3, suspende ba tinan 4 ho osan 5000. Família la simu desizaun ne'e hodi mosu dezentendimentu entre família vítima no arguidu iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, hodi rezulta arguidu nia biin hetan baku husi família vítima. Iha loron 21 fulan Abríl, mosu novidades tristeza ne'ebé falun sarani katólika iha mundu tomak, tanba susesór São Pedro nian ne'ebé lidera Igreja Katólika, Papa Francisco, hakotu iis iha nia rezidénsia Casa Santa Marta, iha Vatikanu, iha tuku 7 liu minutu 35 dadeer. Papa Francisco hakotu iis ho tinan 88, hafoin sofre moras pneumonia dupla ka infesaun pulmaun. Iha ninia testemuñu ikus, Papa Francisco husu atu hakoi nia iha rai simples, sein dekorasaun partikulár, no hakerek de'it nia naran papál ho lian latín Franciscus. Nune'e iha loron 22 fulan Abríl, grupu kardeál sira hasoru malu hodi deside data fúnebre pontífise nian iha momentu ne'ebá, husi Timor-Leste, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, mós partisipa iha konklave hodi hili Papa foun. Hafoin konklave loron rua nia laran, eleitór kardeál na'in 133 hili Kardeál Robert Prevost nu'udar Papa foun ho naran papadu Leão XIV. Leão XIV hanesan Papa dahuluk husi Orden Santo Agostinho. Kardeál Robert Francis Prevost moris iha loron 14 fulan Setembru, iha tinan 1955, iha Chicago, Estadus Unidus da Amérika. Iha Iha loron 29 fulan Maiu tinan 2025, Estadu Timor-Leste entrega Arnolfo Teves JR ba autoridade Filipinas, tanba sidadaun filipinu ne'e la iha vistu, la iha autorizasaun atu hela iha Dili no la iha pasaporte. Antes ne'e fujitivu Arnolfo Teves mai Timor-Leste ho jet privadu, hamutuk ho nia espoza no oan iha fulan Abríl tinan 2023, no alegadamente simu husi asesór prinsipál balun iha Palásiu Prezidensiál momentu ne'ebá. Iha loron 1 fulan Juñu akontese kazu asidente tráfegu, mais ou menus tuku 5 ho balun dadeer iha Comoro, área Ponte 3. Asidente ne'e envolve elementu polísia ida ne'ebé kondús kareta Estadu nian, ne'ebé alegadamente halai ho velosidade aas husi diresaun Delta ba Kampung Baru, hodi xoke motorizada rua rasta husi Ponte Rohan to'o Monutu ba Moruhun. Asidente ne'e rezulta ema na'in-rua kanek grave no ida kanek kaman, enkuantu motorizada rua kondisaun aat totál. Vítima Saturlina Pereira hetan pankada iha parte hirus-matan, Celina da Silva Carmona hetan pankada iha parte ulun, no José Godinho hetan tohar iha parte liman karuk. Entre vítima na'in-tolu ne'e, Saturlina Pereira ne'ebé hetan pankada iha parte hirus-matan, médiku sira halo sirurjia hodi hasai raan-fo'er, maibé la konsege salva nia vida no hakotu iis iha Hospital Nasionál. Iha fulan Jullu tinan ne'e, Timor-Leste realiza eventu istóriku ida, iha ne'ebé sai uma-na'in ba Jogu Desportivu Comunidade dos Países de Língua Portuguesa ba 12. Eventu ida ne'ebé halibur atleta juveníl sira husi nasaun lian portugés, hodi promove desportu hanesan símbolu unidade, solidariedade no interkámbiu kulturál. Partisipa iha Jogu CPLP tinan 2025, delegasaun sira husi nasaun neen ne'ebé ko'alia lian portugés, hanesan Angola, Cabo Verde, Mosambike, Portugal, São Tomé e Príncipe no Timor-Leste. Iha loron 30 fulan Agostu akontese kazu omisídiu iha dadeer tuku 7 iha matebian Sebastião Belo nia rezidénsia, iha postu administrativu Baucau Vila, munisípiu Baucau. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, arguidu husi kazu ne'e hanesan sobriñu husi vítima. Iha loron 15 fulan Setembru, estudante sira, sosiedade sivíl no komunidade halo manifestasaun iha Parlamentu Nasionál nia oin kontra desizaun sosa kareta foun unidade 65 ba deputadu sira, no ezije Parlamentu Nasionál atu halo alterasaun ba lei ne'ebé define pensaun mensál vitalísia no halakon regalias ba deputadu sira. Mosu mós insidente balun durante manifestasaun, no ekipa seguransa halo kedas atuasaun hodi lansa gás lakrimojéneu hasoru manifestante sira. Ikus mai partidu sira ne'ebé hetan asentu iha Parlamentu Nasionál hotu-hotu fó votu a favór ba proposta ida ne'ebé aprezenta husi CNRT, PD no KHUNTO, hodi halakon totalmente pensaun mensál vitalísia ho efeitu ba retroatividade. Maibé to'o agora lei foun ida-ne'e seidauk tama iha vigór, hafoin benefisiáriu sira hamutuk 30 aprezenta pedidu ida ba Tribunál Rekursu hodi husu fiskalizasaun abstrata. To'o agora Tribunál Rekursu seidauk pronunsia buat ruma kona-ba pedidu ne'e. Iha loron 26 fulan Outubru tinan ne'e, Timor-Leste marka istória foun hafoin liu prosesu naruk, ikus mai Timor-Leste ofisialmente sai membru plenu ASEAN ba dala 11. Xefe Estadu no Xefe Governu Timor-Leste hamutuk ho delegasaun sira partisipa iha abertura Simeira ASEAN ba dala 47, hamutuk ho Estadu membru sira, iha ne'ebé Timor-Leste ofisializa nia adezaun nu'udar membru plenu ASEAN ba dala 11. Iha sábadu loron 29 fulan Novembru tinan ne'e akontese kazu omisídiu ida iha área Dargeu, suku Fatumasi, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá, iha ne'ebé alegadamente suspeitu VAC baku mate vítima Miguel Correia dos Santos no halo agresaun fízika ba nia kaben Augusta de Deus, hodi rezulta kanek grave to'o lakon vida. Hafoin akontesimentu, suspeitu tenta atu halai sai husi territóriu Timor-Leste, maibé ekipa konjunta halo kedas atuasaun. Antes tinan 2025 remata, notísia ne'ebé sai destake maka jogu online. Antes ne'e, Governu Timor-Leste deside ona hodi taka totalmente jogu online sira iha Timor-Leste, hafoin autoridade seguransa suspeita grupu balun ba krime burla informátika no jogu ilísitu iha Oekusi.